shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, August shata 14 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, August shata 14 ya jahpawt hkying 3 AM aten daram kaw nna, Hpakan Lamawng hte Jawmaw Myen Hpyen Gumshem Dap shara lahkawng hpe htim gasat nga sai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lamawng hte Jawmaw Myen Hpyen Gumshem Dap gaw lai wa sai shata ni hta htim gasat padang dip la lu ai, Tamahkan, Gwiha, Kadai Kawng, Hpri Bum hkan na Myen hpyen nkau hte mi kaw nna nga ai Myen hpyen ni wa mahkawng nga ai hpyen dap re. Gasat gala majan gaw grau grau na laja wa na masa nga ai lam seng ang ai salang ni tsun da ai sha n-ga, gasat poi byin nga ai ten nbungli bawm wa jahkrat bun ai lam, Hpakan Tanma Kawng kaw nna gasat poi byin nga ai shara de sanat laknak kaba ni gap karum ai lam ni nga ai re. Gasat gala majan hte seng nna mabyin lawng lam hkum tsup hpe mung matut sagawn nga ding yang rai nga ai re. Gasat gala majan byin ai shara hkan shanu nga ai mung shawa ni htinggaw 60 jan gaw Hpakan makam masham nawku jawng ni hkan hprawng yen shanu nga nna, nkau gaw tinang a jinghku jingyu ni hkan hprawng yen shanu hpang nga sai lam hte matut na mung hpyen yen mung shawa jat wa ding yang rai na masa nga ai lam Hpakan bugam sha ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Hpakan Longhkang Hkunsa Kung mare kaw shara jahkrat nga ai dap dung mali Myen Hpyen Balik dap ni kawn, August shata 13 ya shani kaw nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe sawk jep jahkrit shama nna, gumhpraw hpyi sha ai lam galaw nga ai hpe ginra masha ni tsun dan ai kaw na chye lu ai re. Myen Hpyen Balik dap ni gaw lai wa lai sa mung shawa ni hpe sawk jep ai sha n-ga, gumhpraw hpyi sha ai lam hte labu palawng sumbuk hkan lawm wa ai gumhpraw ni hpe mung shaw la kau ya ai lam ni galaw ai nga nna mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Shingjawng shawng gaw, dai yin li hkunsa kung nga ai. Dai kaw na ya da ni gaw, lai wa lai sa mung shawa ni hpe, gumhpraw hpyi sha ai lam nga ta law, sumbuk hkan rawng gumhpraw ni na malaw la gaw, jahpawt ten, shana ten, sawk jep ai lam nga ta law. Ya ten hta Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Myitkyina hte Hpakan lam, hkawm sa hkawm wa mung sha ni hpe shagit shagu hta laja lana sawk jep ai lam galaw nga ai re. Lai wa sai shata ni hta mung mara kata mung sha ni hpe rim woi ja nna gumhpraw hte sa shaw la na matu tsun ai lam ni nga ai nga nna, tatut byin hkrum ai kaw na lawt wa ai ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Ginsi mare kaw dung ai Myen Hpyen Dap shagit hta mung lai wa lai sa mung sha ni hpe, hpung ni hpe laja lana sawk jep nna, shanhte nsen nhten ai mung sha ni hpe gaw rim woi ja ai mabyin ni byin nga ai majaw, mung sha ni mung sadi sahka hte hkawm sa na matu, seng ang ai salang ni kawn, lang hte lang tsun sadi jaw ai lam ni nga ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Kachin State Comprehensive University jawng ma ni ginsup hpaw hpawng lamang hpe August shata 14 ya jahpawt hkying 9 AM ten KSCU Daksu jawng hta galaw la lu sai re. Jawng ma ni hpe ginsup hpawng woi galaw ai lam gaw, jawng ma ni yawng laika hpaji sha sharin hkam la ai n re sha, ginsup lam hta mung ningtawn ai jawng ma ni byin wa lu na matu, ndai ginsup hpawng galaw ai nga nna, jawng ma ni langai hte langai tsun shaga hku hkau sa wa ai lam hta, grau nna mangang nga sa wa lu na matu re nga nna, KSCU jawng a Dutiya Adhipati Saya Doctor Aung Nai Tu ya na zawn tsun ai. ဒီအားကစားပွဲကျင်းပရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ နံပါတ် 1 တစ်ခုကတော့ ဆရာတို့ဒါတက္ကသိုလ်ရယ်လို့ဖြစ်လာခဲ့ရင် စာချည်းပဲသင်ကြားနေလို့မရဘူးနော်။ စာချည်းပဲသင်ကြားနေလို့ပဲမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ တခြား activity လေးတွေလည်းလုပ်ရမယ်။ ဒါ activity တစ်ခုဖြစ်တဲ့အားကစားပွဲ ဒါကျင်းပရခြင်းဖြစ်တယ်နော်။ အားကစားပွဲကျင်းပခြင်းအဖြစ် ဆရာတို့က comprehensive ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ တက္ကသိုလ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုမှာရှိတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေက အချင်းချင်းလည်းရင်းနှီးမှုရစေတယ်နော်။ ပြီးတော့ဒါ ခင်မင်မှုလည်းတိုးစေတယ်ပေါ့နော်။ ဒါလေးတွေလည်းရစေချင်တဲ့ ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ ဒါအားကစားပွဲကို ကျင်းပရခြင်းဖြစ်တယ်။ Ginsup sa wa ai ten hta mung, langai hte langai ga law ai lam ni n nga hkra, myit galu galang hte myit hkrum myit ra ginsup sa wa na re nga nna mung matut tsun ai re. Ndai ginsup hpawng hta KSCU hta sharin hkam la taw nga ai School of Medical Science, School of Nursing Science, School of Technologies, School of Economics, School of Art and Science jawng ma ni yawng ginsup shang lawm ai re lam chye lu ai. Ginsup hpawng lamang hpe August shata 14 ya shani kaw nna, 19 ya shani du hkra ginsup shingjawng mat wa na re hte, ginsup hpan ni gaw, Gawdin ginsup ai numla, Umun ginsup ai hta numla, Kajin la hte table tennis numla ginsup shingjawng mat wa na re lam, shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Sam mung dingdung daw Miwa mungdan hte jarik rai nga ai Muse ginra hta, dai ni August 14 ya shana daw hkying 4 PM aten daram du hkra, Miwa yawn 100 hta Myen gumhpraw lap mun 2700 du hkra rawt tsaw nga sai lam, Muse ginra masha ni shana wa ai re. Myen mungdan kata Miwa gumhpraw rawt tsaw nna, Myen gumhpraw hkrat nga ai sha n-ga, shara shagu ngu na daram gasat poi laja nga ai ten, lam ni pat mat nna, kun rai manu ni laja lana rawt tsaw nga ai majaw, ginra masha ni grai yak hkak ginchyum chyat nga ai lam, Muse ginra masha langai tsun ai. Mung shawa ni, ndai Myen gumhpraw baw wa majaw, lu ai ni gaw grau lu rai nna, ndai anhte yap ai ni gaw grau nna, ye anhte gaw lam jau hkrum sha nga ga rai. Laiza kaw rai timung, Miwa gumhpraw yawn 125 kaw Myen gumhpraw sen 4 jaw ra ai rai nna, Myen gumhpraw sen 4 kaw Miwa gumhpraw 110 rawt tsaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai masum ning laman hta, Myen gumhpraw hkrat nna, Miwa gumhpraw rawt tsaw ai lam, jaksau manu rawt ai lam, ja manu laja lana rawt tsaw ai sha n-ga, dollar hte Thai baht gumhpraw ni mung laja lana rawt tsaw nga ai lam, shi sawk lapya mi shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.